di channel Mikakce. Tadinya aku akan mukbang. Untuk aku kosong, aku kan takut gak habis. Lezat. Jangan lupa tambahin kecap. Lezat tau guys, tapi hati-hati makan ini aku mau buat video panjang. Banyak amat ini ya, mau beli 3 lagi. Seleranya mantap guys. Aku nggak diajak loh, bentar aja. Kalau nggak makan. Ini Mika, Ariel. Makan sendiri nih. Enak banget. Enak guys. Ini yang di sebelah aku itu Ajril. Kenjo tuh yang di belakang. Mau potong-potong dulu lah. Potong-potong dulu. Ajril. Halo. Dia lagi makan juga. Enak guys. Enak banget ini, sumpah guys, kalian harus cobain mie-nya. Tapi sekarang aku mau makan. Aku mau buat video panjang banget. Mungkin 10 menit ya. Ini video aku yang JJ atau mukbang itu tanpa edit. Makanya aku nguploadnya cepet. Oke, kayaknya segitu aja deh, soalnya aku mau makan. Habis